Shalom. Parhalado pasaton selamat hari Minggu tu sude ruas naman dohoti par mingguanon. Martua ma akan aro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion ima namarguar minggu 10 sia dung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion manaon na porsuk songon si ihuton Kristus. Tapuji ma debata di bagasan lasni roha taen dehon ma di johon Yesus rohamu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Di horhon hapurson namin sa tokin jalanan yang ido,
asa ngapon na sumurung, na lumobi hamuliaw na sa leling-leling na tuhami. Hami akan naso tumailihon akan natarida, akan na tumailihon akan naso tarida. Ay na matiki do anggo akan natarida. Alay na sa leling-leling na do akan naso tarida. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham dihami. Aidang tarbahen hami mambahen manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni, sailehon madihami roha banua ginjang. Asa tahu hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Say dongani mahami, asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, mar hiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima na nienet sian sada Korintus 15 ayat 58. On pehamu akadongaku nahina holongan, marsi hohot jala somuba-muba mahamu, jalalam sumurung matok tong di bagasan ulau ni Tuhani. Ay diboto hamu do, dang magopo halojanmuna di bagasan Tuhani. Ima saatna atong rap mangidu gogo mahita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahani, mangulahon na hombar tu patik. Amin. Oh
topoti madosa tanah gudangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha, jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasap kami, dukon ni asi ni roham. Hati gora na pinatupani anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegima hata baga-baga taringot Tuha sesaani dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba. Nunga diarsai ho ahu marhite sian aka dosa. Jala nunga dilojai ho ahu marhite aka hajahatonmu. Au tutu. Ahu sandiri manalesai aka panglausiom alani hadirioku. Jala dang behu paingot aka dosam. Asangapun ma di batana dikincang.
ma bibelta, tajaha mahatani dibata, turpuk epistel nyari mingguan, imana tersurat di Poda 16 ayat 16 sahatro di ayat 20. Poda 16 ayat 16 sahatro di ayat 20, tajaha ma secara responsoria. Andul do dumenggan mangomo hapistaran asape sere, jala tagonan do mangomo roha hapatason asa perak. Dalam halak partigon, mandau sian hajahaton, marhamaol hosana sakiri do, manangkise nama ngaramoti dalamna. Matua ginjang ni roha do patujolo ni hajepolon, jala hatimbo ondiri patujolo ni hatinggangon. Tagonando serep martondi rapdohot halak nadamol, asa marbagi taban-taban rapdohot najukta. Manang ise na marate-ateon hata ni dibata, jupangan na denggan, jala halak na marhaposan tu Jahoba maruli tua. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amin.
tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehova, idu ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhatta, na tumawana bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do gana di haupinar silang, na tua tu banua turun di tanom, na mulak mangulu dari patuluhon, nama naik tu surgo, laho kundul tu siamu di debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana paima mulak sobo tu tanohon, manghumi halak na mangulu dot nama teh. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sadakurian nabadia, uria hato pani halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaani dosa, dohot dayatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Tabigema titing di huriata di bagasan mingguan Minggu 27 Oktober 2022. Naparjolo goarni mingguta sadarion ima minggu pasapulusiahon dung Trinitatis. Doho tema manaon na porsuk songon si ihuton Kristus. Napaduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat 20 Oktober 2022 di Patu Pahuriata do partangyangan sektor. Maringanan di Garejaon, turpuk jamita di enet sian buku Rom bidu onom ayat 15 sa rodi ayat 27. Doho tema guruhon nadenggan pasohot najat. Atong ria mahita ro tu partayang ini dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon barita habot ni roha. Naparjulu di hari Rabu 10 sia Oktober 2022 naung salpu nunga parjolo di alap tuhata inang nyonya Purnama Nenggolan boru silalahi. Tutup usia umur 70 tahun. Alamat keluarga Jalan Bambu Duri 12 nomor 30 sia Pondok Bambu. Ruas sektor opat Wik Saplopat. Jalana di hari Jumat tanggal 21 Oktober 2022 nunga di Pataru tu perbadaan TPU Pondok Kelapa. Napaduahon di hari Sabtu 22 Oktober 2022 nunga parjolo di alap tuhata amang Dr. Andus Jansen Siahan na hinabaluhon ni inang arta boru hutagaol. Tutup usia 76 tahun. Alamat keluarga Jalan Bambu Apus Walu A nomor sada Pondok Bambu Ruas sektor sada Wik Tolu. Parhalado rap dohot sude ruas HKBP Pondok Bambu pasahaton dohot marhabot niroha. Saya dipargugui tuhatama sude keluarga na tininggal honna. Paupaton warta Dewan Koinonia. Naparjolo retret pelajar sidi dan remaja. Di hari Sabtu 22 Oktober 1 Sadarion Minggu 27 Oktober 2022 remaja rap dohot parguru malua patupahon retret maringanan di Villa Sawah Hotel dan Resort Ciawi Bogor. Ima naninuhoni naparjolo amang padita R Silaban STH napaduahon padita P Pandiangan MTH napatuluhon situa Yunpri Tagalung, napaopaton situa Julfitri Pakpahan, napalimahon situa Ane D Boru Simanjuntak, napaonopon situa Inawati Boru Sitorus. Napadua Sadarion Minggu 27 Oktober 2022 mulai pukul 10 sia wib saat tuna sidung di Patu Pahuriata do PA Pasutri secara online. Ima naniuluhon ni amang padita Dr. Pison Sinambela MA. Pinangido tu sude ruas ni huriata pasangan muda-mudi suami istri asaria madohoti acarae. Napatuluhon PA remaja di hari Sabtu tanggal 20 sia Oktober 2022 mulai pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriata do PA remaja maringanan di ruang konsistori Nats PA di enat sian buku Ibrani Bidu 10 ayat 24 sa rodi ayat 25. Pelayan PA ima amang padita P Pandiangan MTH. Napaopaton PA Inagrasia di hari Sabtu 20 sia Oktober 2022 mulai pukul 10 sia 30 WIB di Patu Pahuriata do PA Inagrasia maringanan di Rumah Moria
pelayan PA Amang Padita P. Pandiangan MTH. Pinangido tu sude anggota punguan Ina Gracia asaria maddohoti acarai. Titing palimahun, program dohot anggaran tahun 2027. Pinangido tu sude seksi-seksi, songoni nang akka punguan kor ni huriata. Asa mabayan program kerja dohot anggaran tahun 2027. Jala penutupan terakhir Ima Sadarion Minggu 27 Oktober 2022 nunga di pasahat tu ketua dewan masing-masing. Titing paunopon rapat koordinasi. Pinangido tu sude fungsionaris ketua-ketua dewan rap dohot sekretaris songoni nang badan audit asaria maddohoti rapat koordinasi nanang si patu paun di hari Minggu 6 November 2022 dung sidung ibadah Minggu siang maringanan di Rumah Moria. Titing papituhon Sinode Godang HKBP marsogot hari Senin satu hari Kamis tanggal 24 Oktober satu tanggal 27 Oktober 2022 di Patupado Sinode Godang HKBP maranganan di Parsamean Seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Utara. Na sinodangan ni tema marsiurupan mahamu mamorsan akka na doki ima dalan mangaramoti patik ni Kristus tersurat di Galatia bidu onom ayat 2. Borhaddo sian Huriata ima utusan na perjolo Amang Padita R. Silaban STH sebagai uluan pendeta resort dohot Amang Situa BE Napitupulu utusan Sinode Godang. Tabuamma di bagasan tangyangta asabui dengan merdalan Sinode Godangi tau las niroha di sude ruas HKBP jala puji-pujian dot hasangapon di goar ni Tuhata. Titing pawaluhon panitia pesta Prabi Jubileum Gotilon Natal 2022 dohot tahun baru 2027. Dohot pesta Jubileum tahun 2027. Na perjulu di Mingguta Sadarion 27 Oktober 2022 pukul 10.30 WIB manang dong sidung parmingguan siang di Patupa panitia pesta Prajubileum do rapot untuk mendengarkan pemaparan sian seksi perencanaan doh perizinan untuk memutuskan bentuk renovasi Rumah Moria dohot Betania. Alani pinagindo tu sude penasehat BPH sude koordinator seksi panitia dohot guru sekolah minggu asaria mendohoti acara rapoti maringanan di aula gereja. Napa duahon pelean tujolo Sadarion Minggu 27 Oktober 2022 papungu pelean tujolo dohita ima tu haperluan pesta Gotilon HKBP Pondok Bambu tahun 2022 dohot pengaturan sebagai berikut. Nah parjolo pelean parjolo tolu kantong parjolo kantong paduahon tu huria kantong patuluhon tu kantor pusat. Na paduahon pelean paduahon ima pelean tu jolo untuk haperluan pesta Gotilon ni huriata. Titing pasiahon surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tu program Distrik Walu DKI Jakarta tahun 2022 di hari Senin Sabtu 21 Oktober 2022 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pelatihan UMKM maringanan di Sopo Marpikir HKBP setiap hari setiap huria agar mengutus 5 orang peserta seksi perempuan huria 3 halak BPH SPH 2 halak pelaku usaha asa tung takas boima menghubungi narahubung ima na perjolo Sandra Sidabutar
do nomor telepon na tertera di warta jemaat. Sylvia Sirait do nomor telepon na tertera di warta jemaat. Reni Siagian nomor telepon na tertera di warta jemaat. Titing pasapuluhon, sharing iman dari Yayasan Bertabur. Di hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022, nanang ro mulai pukul 12, 1 pukul 14 WIB di Patupa Yayasan Bertabur do sharing iman. Maringanan di bagas gerejaon do tema, na perjulo apakah keselamatan itu? Na paduahon Tuhan aku mau mengikut engkau, na patuluhon spiritual orang percaya. Narasumber antara lain na perjulo Amang Padita R. STH, na paduaon Pendeta Nyonya Luciana Haryanja, Pella MTH, na patuluhon Pendeta Charles James Valentino Timbuleng MSI. Pinangido tusude ruas Nihuriata asa dohot di acara seminari, jala mendaftar melalui situawik B nang dibayan di grup sektor masing-masing sekaligus untuk menyesuaikan makan siang yang akan disediakan oleh yayasan. Pendaftaran akan ditutup hari Kamis tanggal 27 Oktober 2022 pukul 12.00 WIB. Titing pasapul sadahon. Ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahito do Yanakon ni Huriata. Caroline Boru Siahan, Boru ni Amang J Siahan Inang Boru Panjaitan. Nuang dirawat di rumah sakit Yadika, ruas sektor opat wik 10 tudu. Tabuamma di bagasan Tangyangta asa tumuibu hipas di Hilala Rohana Sida. Titing pasapuluhan parhepengon. Pelean Tuhuria godangna 20.646.320 rupiah. Napa duahon pelean tu pusat godangna 586.500 rupiah. Pelean patuluhon pelean tu korban gempa di Tarutung godangna 7.847.000 rupiah. Napa opaton pelean tu desha godangna 1.160.216 rupiah. Napa limahon pelean tu pesta prajubilium godangna 250.000 rupiah. Punguma sude 35.463.644 rupiah. Songonima titing namasa di Mingguta Sadarion, sai di pasu-pasu tuhatama pakobasion dohot peleani, baik sangat doh puji-pujian di goarni tuhata. Amin. Masuk mahita di acara na mengenang jemaat naung monding. Dihamu amanami inanami sude ruas ni Huriata. Marningot kita di naung jumolo monding ima inang Nyonya Purnama Nainggolan Boru Silalahi dohot Amang Jansen Siahaan. Alani rim mahita jongjong huhut martangiang di bagasan rohatabe.
abegema korlansia. Marende hita sian buku ende nomor 240 itu uhut tapashat pelian naparjolo paduahon dohot patuluhon di bagasan lasniroha.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Ima na tersurat di 2 Timoteus bidu 2 mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tulu. 2 Timoteus bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tulu. Ta pai huti hutma tahun ma na porsuhi humokop Kristus. Onpe aliyanaha margugu maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Jadi ma binegim sianau di adupan ni torup sitidangi ima pasahat tuhalak haposan akka natau mengajari nasing. Gabe dongan manaun hapor suhum maho songon parangan nadinggan di Kristus Yesus. Dangulu alit parporang tuaka ulaun padaraman asa halomuan ibana di namar suru ibana nang namar siadu pe dang de partupali iya so tigor paroluan nai. Ikon siula haumai jumolo taruli di parbuena atu sinahudohi ai lehonon Tuhani do tuho roha mangarti saluhu nai paingoti ngot ma Yesus Kristus naung dipangulu sianak kana mate nasian pinoparni si Daud obartu nahu baritahuni alani ido ahu manaun na porsuk pola taratte songon siula hajahatun alai dang taratte anggo hatani dibata dibaheni bengek do rohaku manaun saluhu nai alani akka natarpilit asadoho nasida taruli di haluaun na di bagasan Kristus Yesus doho di hasangapon saliling-liling nai hapo saddo hataon anggo dongan na duhita tuhamatian dongan nama nang tuhanguluan anggo benget hita manaon rak mangerajai mahita sugut molo maswadahun hita dohot maibana maswadahun hita so haposan pehita tongdo haposan anggo ibana ai dang tarswadahosa dirina ido ianggo sahatna amuakadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus adalah suatu hal yang lazim dan wajar kita katakan jika manusia selalu berusaha untuk mengelak dari penderitaan. Nah wajar duweyati. Dihadirion ni hita jolma molo sai tai lakon akasi taununi. Penderitaan-penderitaan itu di tengah-tengah kehidupan kita walaupun merupakan bahagian dari keseharian yang tidak terpisahkan dohonotta si taunoni penderitaan ini di bagasan hadiriota. Tetapi tidak ada orang yang dengan sukacita menjalani sebuah penderitaan. Dangadong na di bagasan lasni roha diriun ni sada halak molo masa si tahunun manang penderitaan tu bagasan hadiriunna. Jika demikian menjadi menarik
firman Tuhan untuk kita renungkan dalam ibadah kita pada minggu ini dengan sebuah pertanyaan. Mengapa justru puasa didorong si Paulus hadirion ni si Timotius untuk menjadi kuat? Dan bukan itu saja, kenapa Paulus mendorong Timotius supaya dia ikut menderita? Laho marbarita nauli. Perenungan umma hamuaka amanami dohot inanami hobbartu topik ni minggutta namadok manaon naporsuk songon si hutton Kristus. Manaon naporsuk songon si hutton Kristus. Ikut menderita sebagai prajurit Kristus. Di penjara do hadirion ni si Paulus. Hatiha di surat tonibana surat naun. Alanunga di paida-ida ibana tung margogo si tutudo aka kaisar lumobima kaisar Nero mangalili hadirion ni ala Kristen. Jala si Paulus pe hurwa macai hacik do diai bana dihilalai bana hatiha dipenjarai hadirionna. Jala ditagami bana nanang marujung nama pakuwasion nai. Dia merasakan bahwa hukuman yang akan dilakukan kepada dia adalah hukuman mati. Imanaro turuhani Apostol Paulus. Tabotodo macai solhok do pakilalaanna tu si Timotius. Polado diguari si Paulus si Timotiuson songon anak nahinahulunganna. Jala macai posdo rohani si Paulus mida hadingganon ni haporseaon ni si Timotius. Idoban nabarani hadirion ni si Paulus laho pasahaton ulaun pakubasioni tu hadirion ni si Timotius. Lau songonido di pasahat Apostol Paulus do tu hadirion ni si Timotius asa dia benar-benar memperhatikan, membenahi songon dia nangaka organisasi di tengah-tengah ni huriai. Dia mau memperlengkapi songon dia hadirion ni akka parhaladona. Jala borak do diadopi si Timotius hatiha di huria Efesus. Alaniaha alamat say gudang akka guru-guru palsu. Jalan au borat nunga mulai dihilala nasida songo dia borak ni pangaliliuni sian pihak ni halak nasing tarlumobima sian Kaisar Nero. Laos disima hamua kadongan nahinahulungan dibohali si Paulus hadirion ni si Timotius. Aha mananang si patupaonna, dia mananang si pioponna, lausido nagabe jamita di tengah-tengah ni minggutta sadarion. Dia mai hamua kadongan naparjolo sahali nagabe si hanguluhonotta sian ayat sadai takasdo didok disi margogo maho. Molo di bagasan bahasa Indonesia didok jadilah kuat. Ala diida si Paulus do
adong keengganan dihadirion ni si Timotius alana bajar dope hadirion poso dope hadirion jalabui dope hadirion ni si Timotius gali ala gudang akka hamaulun na diadupan ni bana laos ima hamua kadongan na nidok natuhita di bagasono bason jadilah kuat. Kalimat lengkapnya dikatakan jadilah kuat oleh kasih karunia di dalam Kristus Yesus. Artinya bukan karena kehebatan manusia, tetapi penguatan itu ada dari Tuhan. Karena sejatinya manusia tanpa Tuhan pasti lemah. Itulah sejatinya. Tanpa Tuhan hidup kita ini kita akan lemah. Jalaido na nidokna molotajaha hamwa kadungan di Filipi bidu opati ayat 10 tuluyati. Ima buktinya. Adidok disi segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Jadi gugui dan rosian hadirion ni jolmai alai siat dematado haroruan ni gugui jadilah kuat hidup bana hidup songonitu si Timotius bapak rohani daripada Timotius sendiri. Paulus benar-benar menyemangati asamargugu anak nai menghadapi teman yang lemah ataupun kita katakan teman yang kecut adalah dengan memberi dia suntikan semangat, bukan melemahkan, bukan membuli atau mengejeknya. Dengan menyemangati dia akan bangkit mengenal kekurangannya dan mencari serta mengembangkan potensi dirinya. Lalu dia bangkit dan bisa. Ima sipatu pauta hamua kadongan nahina holongan buasa isi patu pauta saya dong dongan namar hagaliun nanti. Saya dong dorong atta namar hagaliun. Dia kurang semangat hidupnya. Mungkin juga kita katakan di partodiope hurang hadirionna. Mungkin juga dalam kesehatan, di perilaku, mungkin juga dalam hal sinadongan, di hapistaran dotakan asing. Boido istri i lemah di tengah-tengah ni keluarga. Boido suami i lemah di tengah-tengah ni keluarga. Boido nangakayanak koni gale di tengah-tengah ni keluarga. Boido dohonotta dongan sakarijuttai lemah dotakan asing. Boido dohonotta nangakato dong tabe. Boido donga sahuria dohonotta. Apalagi donga parhalado bisa saja lemah. Alai tadi rumah songon nanidok ni si Pauluson. Apa yang dilakukan oleh Paulus? Tak semangati mana sida. Tado ma songon na nidok ni hatanuaing. Kamu pasti bisa. Kamu pasti bisa. Semangat na songonido na pinasahan ni Apostol Paulus tu hadirion ni si Timotius. Alai molo tung sobui behita dohonotta lahu menyemangati di tengah-tengah niya kasih ulaun di tengah-tengah niya kasih hobasan lumobi mara dohonotta di bagasono bason bagaimana kita menyemangati panitia pesta yang akan kita persiapkan dalam tahun 2022
tahun 2023. Ada pekerjaan besar yang harus kita lakukan. Ima napatupa jubileum 50 tahun Huriatta. Jalata mulai maka ulauni di pesta prajubileum Gotilon Natal di tanggal 10 Desember 2022. Bagaimana kita menyemangati para halado, manang menyemangati panitia, songoni manang ruas. Unang adong be na madok siya kita nung atakas nakid di buah-buah ni Huriatta marpunguman non aka na tua-tua adong sakapta lau pajongjokon monumental di jubileumi. Songon si Paulus mahita. Kita harus menyemangati hidup panitia. Sedikitnya dohonota di bagason bason, jangan ada lagi dari jemaat yang menggitali ade. Lapatan na melemahkan nasida. Sonya tusan ak kapanitiaw nin musik. Sorong punya kepapahenan na le songoni magudang ni kritik na ade. Doa kanasing. Saya unang menyadong hal-hal na soalai songon hadirion ni si Pauloson ma. Menyemangati ketika Timotius itu lemah dalam situasinya. Laos didok mamuse buasa rikoti. Ahado mabain gabi margugu. Didok margugu molo mengandalkan asini rohani di bata nangro di bagasan Yesus Kristus. Si Paulus pe ido ibana do adong do hagaliun nagabiduri dalam daging nade imasahina alai saya martangiang ido ibana asa dibolok ko Tuhanian alai dang diului di bata buasa dang diului di bata ala didok Tuhani do tu ibana Molo tajaha di 2 Korin bidu 12 ayat siai tukma asini rohaku diho ai dihagalium mido suntibul hagogon asa tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan hagali akka hagalioku asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Jadi sipata manginangate di luas debatado hita marhagaliun. Di luas debatado hita sipata marhagaliun. Puasa di luas debata hita marhagaliun. Ra asa unang gijang doro hatta ni. Asa unang gijang doro hatta. Jala narumikot asa marhitiaka hagaliun na dong dihadiriot daholan asini rohani Kristusi mata pangasahon. Ketika ada kelemahan-kelemahan itu dalam kehidupan kita ini, kita harus bergantung ke anugerah Tuhan. Ingok ma, asini rohani Tuhan itu na mangalihon gugu na luar biasa di bagasan hadiriota. Bukan karena kemampuan kita. Molotakas holan asini rohani Kristusi ta pangasahon mangulama hagugun ni Kristusi luar biasa di hita. Gabe masa ma akan luar biasa di hita. Hidupan na ido edet tay nangate di edde nomor 100 tului onpe holan asini roha si pangasahon toni narumiko muse didok ikon rade manaon na hacit songon topik ni mingguta sadarion jadi manaon naporsuk pehita manaon na hacit pehita dada ala na mangulahon na jahat
Alai ala maka tidak kun Kristus do. Songonido hadirion ni si Paulus. Satikosna dang halna pola si habia Rabbi. Ala nunga dilubahon Tuhan Yesus hian. Dan Yesus mau mengatakan kepada kita mengikut Yesus sama dengan teken kontrak bersedia menderita bersama Tuhan Yesus. Itu orang yang mengikut Yesus. Dia bersedia teken kontrak untuk menderita bersama Yesus. Jala pasti boido hita madahan di si molotakas tahirim si taonon manang dohonota si tianon nama cayargai. Domutusima amuaka amanami doot inanami adong manang napiga ilustrasi di pasahat Apostol Paulus di namar barita nauli hita asa manaon hita songon sisian ni Kristus dido ibana na parjolo ikon songon parporang ikon songon sahalak prajurit na siap sedia berjuang mau mengorbankan nyawanya secara total sampai titik darah penghabisan untuk membela bangsa dan yang mengutusnya. Jala didok nakin dilehon jaminan dak pola urusota soal biaya, kebutuhan hidup dan lain-lain. Ala pasti radi jala tukdo bahenon ni tuhatta. Tukdo bahenon ni tuhatta. Imana parjolo didok nakin napa dua hon didok songon namar siadu. Bagaikan seorang olahragawan naikon disiplin, naikon ulet, harus tekun, harus mau berlatih, harus efektif, harus efisien dengan tujuan jelas dan fokus dan harus tiba ke tujuan. Lapatan nadak asal marluzu ngamangati dan asal marsiadu. Tetapi dikatakan harus mematuhi segala peraturan-peraturan yang ada. Jalan apa tuluhon didok songon partani naulu bekerja keras manau nudan dohot lasniari ala managam di hasil panen nama cai gudang. Jala dilehon jaminan dakya magopo ulaun ni Tuhani ati. Dakya magopo ulaun ni Tuhani. Pasti membawa hasil. Jala ikon partani i didok parjulu majalo hasil ni panenna. Lapatan na hamwa kadongan ikon sarihonon ni huria do akka aha narikot sihobasan. Ikon sarihonon ni huria do. Dia ma naikon sihobasan lumobima di golta lahomar pesta jubileum hita di tahun 2020 nongguk 50 tahun huriatta. Dia ka kebutuhan lau makubasi ulaun ni Tuhani. Nanaing dohonon na hamwa kamanginang tuhita di bagasono bason ikon songonima sikap jala budaya hidup ni halak nagabesi huton Yesus. Asatung rarat barita nauli tu sadok na humali yang hita. Jalan aparpudi hamwa kadungan sipata memang mauldo dabok rohatta akaulaun naduk dohiyati. Mauldo dabok rohatta. Lahu mangula akaulaun ulaun naduk dohi. Manang buido gabe gali hita
moloro namaol dina mangulahoniati. Ketika ada kesulitan dalam melakukannya, alai jelas didok nakin di ayat pitui, dilehon majaminan tuhita, asalkan kita mau, Tuhan pasti akan memberi kita pengertian dan pemahaman akan arti segala sesuatu yang kita lakukan dan yang terjadi, yang membuat kita semakin berkomitmen dan semakin gigih melakukan tugas itu, sehingga Injil keselamatan Tuhan Yesus semakin meluas. Amin. Martangi yang mahida. Mauliate marohanami dihwali Tuhan, siam hatam nama makulingi hami di bagason obason, asaradi hami manaun naporsuk, songon sihuton Kristus. Molope maraga maka hamaulun alai dibuhali hodo hami Tuhan, asa marhite todim napatauhon hami. Songonima ali jahuba debata amanami, buanon nami do marhite tangiang do elek nami tuadupanmu, saluhu naka program naikon si hobasan ni huriam tu minggu namangi huton di bagasan gugu hatauun sahala dohot sonang niroha dohot kesehatian nasian homa parhalado nang ruas saluhu nalahu mangulahuni wingot hamima dongan nami namarsitaonon di bagasan obason ala nang jumolo di alapo ina nami inang nyonya purnama nainggolan boru silalahi songonima dohot dia amanami Dr. Randus Jansen siahan nang jumolo marujungolu tuhodo pasahaton nami saluhu nakapinop parianakon ni inanami dohot amanami nang jumolo marujungolun lehanonmu ketabahan pakirimon dohot apul-apul nasumurung tunasida songonima li jahuba di batamanami buanon nami tuadupanmu ima ulaun ni akabipi nabuluni dinapatupa sinino gudang mulai siang hari Senin 24 Oktober 1 27 Oktober 2022 lahu makatai amandemen dia keaturan peraturan songonima nama katai taringot tu sentralisasi saluhuna peserta sinine gudang narosiana huria nama ragami di bagasan hahipason dohot hatauun ma asanggiat Tuhan posrohanami apapun keputusan yang akan diambil dalam sinode godang itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Songonima pos nirohanami Tuhan pasahaton tuadupanmu di bagasan obason dongan nami na di bagasan parsahiton ianakon ni dongan nami Karolin siahan boru niamanami ji siahan inang boru Panjaitan na dirawat nuaingon di rumah sakit Yadika ala demam berdarah asimaruham Tuhan salu napakubasion ni dokter medis na marawat buru nami sai pasu-pasuon wasa jupang hama malum ni parsahiton songonima nang dia karuas ni huriam naso tarpajojor hami naso boy upasahat hami tuadupanmu guar nasida posrohanami Tuhan saya lehononmu hama malum ni parsahitoni lumobima dihadirion ni inanami inang nyonya sintua marpaung boru siahan na disakap nasida Tuhan lahu patupa ulaun nabadia di bagasan minggu sadarion di tonga-tonga ni bagasna laos mangido tuadupanmu Tuhan ahape sakap niaka pinop parianak kontaringot tu parsahiton ni inanami saina nadumenggan patongononmu asa boy pulih kembali sehat kembali nang na tua-tua nami ima Tuhan si pangiduan nami laos songoni dia kadongan nami tuadupanmu namarulang tahun di bagasan minggu tanggal 23 Oktober 1 hari Sabtu 20 sia Oktober 2022 torop nasida 27 halak
sian hodo Tuhan di jaluna sida gajang ni umuri dohot hahi pasone lamar tabatabama las niroha pasahatonmu tuhadirion niaka dongan nami asiroham Tuhan diaka na pinikiran ni rohana sida songoni diaka cita-cita nasida sai homa Tuhan na pasahatoni laus songoni ibur-ibur magudang aka namit meti songoni ma Tuhan ruas ni huriam upasahatami tuadupanmu sian namit-met sahat rodi lansia urupanmu bohalammu di tonga-tongan aka siulaun nasidabe lumobima di amanami inanami nang pinatujulu ni huriam di panitia pesta prajubileum gotilon dohon Natal songonima di jubileum 2020 50 tahun huriam hakai pondok bambu ape pakubasion nasida Tuhan pasu-pasu mak songonima lehonon mugogo di sudi amanami dohot inanami lahu mangulahoni marsangak maho Tuhan marite Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuadupanmu amin. Tapasada rohatta maridde hita sian nomor 216 ayat sada laus tabasat mapiliat tutujulu obartung naung niaturun ni kuriata. Asih
Satangiakon ma peliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haruan ni saluhut sileo-leo nadinggan dona saulibasa na maliutus. Upasahat hami masian na nilahon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara mutia sahu perhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhai maruhanami marite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say rumah harajonmu, say sahut malomon ni roham di banua tungon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguduan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. Mauliati mari tuhata, mauliati mandi hamua manami nanami ruas ni huriata, na beribadah di minggu sadarion hami sian parhalado nama kubasi nama layani pasahaton nami ma tuhita di bagasono bason. Selamat hari Minggu madi hita saluna horas.